Kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Pasian hehpihna tawh RVA Tedim Service panin ah Pasian thu tangkona hun hoih hun pha ngah kik manin ah Pasian tungah nakpi takin lungdam ko hi. Topa Jesuh in ah ei mihingte pen leitung an le tui bek tawh nungta hi loin Pasian thu tawh nungta hi zaw hi, hong cih mah bangin ah eite khat ciat khat ciat Pasian thu tawh tha kipia in, Pasian thu sungah eite khat ciat i nuntak kim zawh nading hanciam ciat ding hi hang ci-in ah kong zawn nuam hi. Tuni i sim Pasian kammalte lungngai le hang, Pasian ei mihingte pen ama thu i man ding, ama thu ngai ding, ama deihna banga i gamtat ding hong deih hi cih thu i mu thei hi. Tua manin ah Lai Siangtho masa sungah i muh mah bangin kamsangpa Isaiah in ah kumpipa Saul Pasian deihna ama kiangah a genna thu i mu hi. Ahi zongin ah hih kumpipa Saul ahih leh Pasian thugennate na mang loin ama deihna bang gamtat ahih manin ah Samuel in ah Saul thu a hilhnate i mu hi. Samuel in ah Saul kiangah bang ci hiam cih leh, nang in bang hangin Pasian hong sawl ahi hih mawhnei mi Amalekite mite susia ding, mangthangsak ding ci-in ah hong sawl hi napi-in, bang hangin ah Pasian thu mang loin amaute nusiat uh ahi ganhingte, amaute i kumpite manin biakpiakna dingin la na hi hiam ci-in ah thu a hilhnate mu hi hang. Tua bek tham loin ah Samuel in ah Pasian thu i man ding pen thupi mahmah hi. Pasian thumanna pen biakpiaknate, meihal biakpiaknate sangin ah manpha zaw hi ci-in ah na gen hi. Tua mah bangin ei Khristian mite in ah zong Pasian thu sungah nungta a, Pasian thu tawh bangci cianga kalsuan a, Pasian thu ngai-in koici bang nungta hiam cih i kisit ding thupi ka sa mahmah hi. Tua manin ah eite i etteh ding Lai Siangtho luite zong en le hang, a masa in ah Abraham i mu thei hi. Pasian ama upna panin ah na samin Kanaan gam lam zuanin ah na sam hi. Hih Abraham in ah Pasian i geelnate, Pasian vaihawmnate a theih loh hangin Pasian thu pen na mang ahih manin Pasian in thupha tampi na pia hi. Tua bek tham loin ah eite in ah i biak Pasian Topa Jesuh mahmah en le hang, vantung panin ah eite a ding hong gupkhiat nading mihing suahna hong la, a sih dongin a Pa thu mang hi ci-in ah i mu thei hi. Tua in ah zong Pasian thu a manna i mu thei hi. Sawltakte gamtatna thu Lai Siangtho en le hang zong, Misiangtho Peter pen uliante in ah manin ah thu sit uh hi. Ahi hangin ah hih Misiangtho Peter in bang ci hiam? Kote in ah mihingte thu sangin ah Pasian thu ka mang zaw ding uh hi ci-in Pasian thu pen hangtakin ah na tangko hi. Tua mah in eite khat ciat khat ciat zong ei deihna bang, migina lote deihna bang hi loin Pasian deihna banga, Pasian thu ama kammal tawh kituak a a nungta siamte, Pasian thu ngaite hi le hang, Pasian thu sungah nungta le hang, Pasian thupha hong pia semsem ding hi. Ei mihingte nuntakna kisit le hang, thumanna, thungaihna cihte pen uliante bekin ah zat ding, uliante in ah a naute tungah na sawlin tua thumannate bek i sa thei hi. Ahi zongin ah thumanna i cih ciangin ah Pasian thumanna, uliante thumanna hi ta leh nuaisiahte thu zong i ngaihsiam ding, i mangsiam ding kisam hi. Aana nei pawlkhatte in ah amaute khutnuai a om mite bek na sawlin thuman ding bek thupi na sa hi. Ahi zongin ah mite in ah a hoih a pha ahih leh uliante in zong nautangte thu a mangsiam ding zong kisam hi. Tuni in ah eite na gam sungah en le hang, migina lo pawlkhatte in ah amau khutnuai ate mawh nei lo mite thatsak bawlsiasak, a hoih lo na gamtatnate thumanna in ah hoih lo hi. Tua manin ah eite khat ciat khat ciat in zong hong kisawlna khempeuh a man le a man lo sittelin, a man ahih leh i mang ding, i zuih ding thupi a, a man lo a hoih lote le zong i nial ngam ding, i dawngkik ngam ding, a hoih le hoih lo i sittel a, a hoih banga i gamtat siam ding tuni in ah i tel ding hoih ka sa hi. Tua manin ah tuni Lai Siangtho masa thumanna thupi mah bangin a hoih lo nate zong i mang lo a, a hoihte i mang siam ding zong khentel siamin hoihtaka i nuntak ding thupi ka sa hi. Lungdamna Lai Siangtho tawm en la le hang, John i nungzuite le Pharisee-te in ah an tang uh hi. Tua laitakin ah mi pawlkhat in ah Topa Jesuh kiangah hong pai-in bang ci hiam? John nungzuite le Pharisee-te an tang hi. Ahi zongin ah na nungzuite angtang lo hi, ci hi. Topa Jesu in ah mopipa pen a lawmte tawh a om ciangin angtang lo ding hi. Ahi zongin ah amaute in an a tan hun ding pen ni khat ni ciangin ah hong tung ding hi, ci hi. Zani in ah eite i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Kana mopawi ah Topa Jesu in ah tui pen lenggah zu na suaksak hi. Hih mopawi cih pen lungdamna thu, kipakna mun ahih mah bangin Topa Jesu tawh a um a nungzuipite na zong Topa Jesu tawh lungdam khawm ding hi. Dah hun ciang zong dah khawm ding hi. Lungkham hun ahi zong, nuam hun ahi zongin Topa Jesu tawh a kibanga um khawm ding hi cihna thu i mu thei hi. Tua ahih manin eite na zong Misiangtho Paul in ah hong hilh mah bangin a dahte tawh dah khawm, a nuamte tawh nuam khawm in hong hilh mah bangin eite nisim nuntakna Pasian tawh um khawm lehang, Pasian tawh nungta khawm lehang, Pasian tawh haksatna i thuak khawm, Pasian tawh gualzawhnate a ngah khawm ding i hi hi. Tua ahih manin tuni i zak kammal Pasian thute khempeuh i nuntakna nuntakpih in midangte tungah zong a hawmkhia zo, Pasian thu sungah nungta zo semsemte i hih zawh nadingah hanciam ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.